Si tu souris devant les autres, mais que ton cœur pleure en silence, cette prière est pour toi. Tu n'as pas besoin d'expliquer ta douleur, Dieu la comprend déjà. Reste ici, laisse cette prière touche. Avant de commencer, prenez un instant pour vous installer confortablement, respirez profondément et laissez votre cœur s'ouvrir à la présence divine. Si vous rejoignez notre communauté pour la première fois, abonnez-vous dès maintenant et activez la cloche pour ne jamais manquer une prière qui peut transformer votre vie et celle de vos proches. Préparez-vous. C'est le moment de vivre un temps de prière puissant et inspirant. Bien-aimés frères et sœurs, un nouveau jour commence. Et aujourd'hui, nous nous unissons dans la prière avec la puissance du psaume 54. Un cri de foi et de secours, certain que le Seigneur nous délivrera et nous protégera de tout mal. La Bible déclare: « Voici, Dieu est mon secours, le Seigneur est le soutien de mon âme. » Dans le psaume 54, nous trouvons la certitude que, même au cœur des épreuves, lorsque nous sommes entourés de tribulations et même trahis, Dieu reste notre force et notre protection. Il connaît chaque détail de notre vie, tout est sous son contrôle, et rien n'échappe à son regard vigilant. Quand le sol se dérobe sous nos pieds, c'est lui qui nous soutient. Si vous, ou quelqu'un que vous aimez, avez besoin d'être fortifié par Dieu, écrivez son prénom en commentaire. Prions ensemble. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant et marchez chaque jour plus fermement dans la présence du Seigneur. Maintenant, confiez votre âme à celui qui ne faillit jamais. Seigneur, dès l'instant où mes yeux s'ouvrent ce matin, mon âme te cherche déjà et mon cœur repose dans la certitude de ta justice. Je n'ai rien à craindre car tu es déjà devant moi. Le psaume 54 déclare: « Ô Dieu, retourne-toi contre mes ennemis, détruis-les dans ta fidélité. » Et c'est sur cette fidélité que je m'appuie. Avant même que le jour ne commence, je sais que tu veilles sur chacun de mes pas. Aucun mal ne pourra me toucher car tu es le Dieu qui veille sur moi. Que cette vérité m'accompagne dès les premières heures du jour. Le Seigneur est avec moi, il combat pour moi et me protège de sa main puissante. Tu connais les intentions cachées entre les mots, les paroles retenues, les gestes masqués. Tu sais ce que les yeux taisent, ce que le silence dissimule, ce que les sourires camouflent. Et c'est pourquoi je trouve le repos. Car si les hommes se fient aux apparences, toi, Seigneur, tu sondes le cœur. Tu vois ceux qui se lèvent contre moi, ceux qui agissent dans la ruse, ceux qui prétendent me soutenir mais espèrent ma chute. Et pourtant, Seigneur, je refuse de vivre dans la peur. Je n'entre pas dans ce jour comme quelqu'un sans défense, car ta main me couvre, ton nom me soutient et ta puissance m'entoure. Tu me protèges même quand je ne sais pas qu'un danger est proche. Tu m'entoures de grâce, tu éclaires ma maison de ta lumière, tu veilles sur mes pas avec amour. Et cela me suffit, Seigneur, que cette journée soit remplie de bénédictions. Mais même si les circonstances changent, toi, tu restes le même. Et c'est dans cette constance que mon âme se repose. Même si les ennemis s'agitent, même s'ils préparent des pièges dans l'ombre, même s'ils essaient de me faire tomber avec subtilité, je proclame: rien ne pourra me toucher sans ta permission. Rien ne pourra surpasser ta volonté. Car tu es mon refuge, tu es le mur invisible qui me défend, tu es le vent qui disperse les pièges, tu es la voix qui fait taire l'attaque. Tu es le Dieu qui veille sur moi quand je suis distrait, qui prend soin de moi pendant mon sommeil, qui reste en sentinelle quand tout le monde est parti. Et quand le doute voudra s'approcher, quand la pression voudra étouffer mon esprit, rappelle-moi, Seigneur, que ton nom est un lieu sûr, que ton nom n'est pas qu'un mot. C'est une couverture réelle, un bouclier incassable, une forteresse inébranlable. Je veux vivre ce jour avec la légèreté de celui qui est protégé par toi. Que mes pas soient assurés, non pas parce que le danger est absent, mais parce que mon cœur te fait confiance. Que mon esprit soit libre d'inquiétude, car je sais que tu es déjà passé avant moi, fermant les portes qui m'auraient égaré, ouvrant celles qui me mènent à ta volonté. Sauve-moi, ô Dieu, par ton nom.
quand je ne saurais plus quoi, dire que je sache simplement invoquer ton nom. Quand je ne saurais plus quoi faire, que ton nom soit ma direction, quand le doute m'envahira, que je m'abandonne à ta justice. Quand des voix chercheront à me troubler, que je me taise pour n'écouter que toi. Car ton nom est un soulagement pour l'âme fatiguée, un repos pour ceux qui luttent encore, une espérance pour ceux qui affrontent l'inconnu, un refuge et pour ceux qui ne trouvent plus d'issue. Et aujourd'hui, Seigneur, je choisis de me reposer en toi, non dans des réponses immédiates, non dans des signes visibles, mais dans cette foi simple et pourtant puissante qui me dit que tu es avec moi, et cela suffit à me faire tenir debout. Même lorsque mes yeux ne perçoivent aucun danger, je sais que l'ennemi agit en coulisses. Mais ce que je ne vois, ne m'inquiète pas, car je fais confiance au Dieu qui voit tout. Ce qui est caché ne m'effraie pas, car mon cœur est dans les mains de celui qui éclaire l'obscurité. Je ne crains pas les pièges invisibles, car je marche à la lumière de ta vérité. Parfois, Père, ce qui m'entoure est injuste. Les accusations viennent de ceux en qui j'avais confiance. Les regards changent, les mots blessent, et ce qui était soutien devient absence. Mais je choisis de ne pas nourrir ma douleur avec de la colère. Je choisis de ne pas remplir mon cœur d'amertume, parce que je te connais, parce que je sais que ton temps est parfait, qu'aucun mensonge ne résiste à ta lumière. J'espère en toi. Et cette attente n'est pas vide, elle est pleine de sens. C'est une attente qui me transforme, qui m'endurcit, qui m'apprend à écouter ta voix plus que le bruit des hommes. C'est dans ce silence que tu parles plus fort. C'est dans le calme de l'attente que ma foi s'enracine. Mon Dieu, il y a des moments où tout en moi veut fuir, crier, agir par ses propres forces. Mais mon âme, elle, attend ton secours, car tu n'as jamais failli, et ce ne sera pas aujourd'hui que tu échoueras. Tu es fidèle, tu es vrai, tu es celui qui honore ceux qui choisissent de te faire confiance, même quand tout semble perdu. Et c'est pourquoi je ne me venge pas. Je ne souhaite pas la chute de quiconque. Je désire seulement ta justice, celle qui est pure, droite, parfaite, celle qui n'a pas besoin d'être expliquée, car lorsqu'elle se manifeste, tout devient clair, tout s'ordonne, tout s'éclaire. Père, je ne te prie pas pour la vengeance. Je te prie pour la vérité. Je te demande de révéler ce qui est caché, d'ouvrir les yeux, de toucher les cœurs, et que ta lumière dissipe toute obscurité. Car ta fidélité n'a pas de fin. Que chaque seconde d'attente m'approche davantage de toi, Seigneur. Que je ne gaspille pas ce temps précieux en plaintes ni en murmures, mais que chaque instant soit l'occasion de mieux te connaître, de m'enraciner dans ta parole, de fortifier mes racines en toi. Car ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force, et c'est ce dont j'ai besoin, de la force. Et pour continuer, de la force pour ne pas me laisser contaminer par l'amertume, de la force pour garder mon cœur pur, de la force pour croire, même sans voir, de la force pour me réjouir, même sans comprendre. Mon Dieu, si mon âme venait à être trop lasse, trop épuisée, trop perdue, que ton esprit m'enveloppe, que ta présence me restaure, que ton souffle me renouvelle, car je ne peux pas vivre loin de toi. Attendre ta réponse, c'est vivre en toi, c'est habiter un lieu de confiance absolue, où la peur n'a pas de prise, où l'angoisse ne règne pas, où ta paix devient mon guide. Je refuse de suivre mes propres idées, je rejette toute précipitation qui ne vient pas de toi. Je fais taire mon cœur pour écouter ta voix. Je m'arrête pour t'obéir, Père. Je t'implore, car je sais qui tu es. Tu ne laisses pas le juste être humilié pour toujours. Tu te lèves lorsque ton peuple est piétiné, lorsque ton nom est bafoué, lorsque ceux qui te craignent sont persécutés. Tu vois quand on se moque de ma foi, quand on m'accuse sans raison, quand on tente de détruire ce que tes mains ont bâti. Mais je ne suis pas soutenu par des paroles humaines, je suis soutenu par toi. Et même si je suis entouré comme par une armée, je sais que tu es avec moi. Alors tourne-toi vers moi, Seigneur, tourne ton regard, étends ta main puissante, que ta fidélité parle plus fort que tous les mensonges, que ta présence anéantisse tout ce qui a été lancé contre moi. Je ne souhaite pas la chute de quiconque, mais je te remets tout ce qui pèse sur moi.
les jugements injustes, les intentions cachées, ceux qui espèrent ma chute, ceux qui se réjouissent de mes erreurs, ceux qui veulent me voir abandonné. Emporte tout, Seigneur. Prends ces batailles que je ne peux plus porter. Tu es ma défense, tu es celui qui me connaît au plus profond de moi, qui voit mon effort, ma dévotion, ma sincérité. Même avec mes failles, je me confie en toi. Même sans en être digne, je me jette dans ta grâce, car je sais que tu es fidèle, je sais que tu ne délaisseras pas ma cause, je sais que là où je suis impuissant, toi, tu triomphes pour moi, et si l'on vient contre moi avec des paroles tranchantes, qu'elles tombent à terre. S'il prépare des pièges, qu'ils soient déjoués avant même d'être posés. S'ils lancent des accusations, qu'elles n'aient aucun pouvoir face à ta fidélité. S'ils attendent ma chute, qu'ils voient ta main me soutenir. Car tu es un Dieu qui agit, tu ne restes pas en spectateur, tu te lèves, tu opères, tu interviens. Alors, Seigneur, tourne-toi, montre qui tu es. Montre que tu es fidèle envers ceux qui te cherchent. Montre que tu es aux côtés de ceux qui se confient en toi. Montre que le mal ne triomphe pas de celui qui se réfugie en toi. Prends ma douleur et transforme-la en force. Prends mon combat et fais-en un témoignage. Prends ce moment et fais-en une preuve vivante de ta fidélité. Je choisis de te faire confiance. Même si cela prend du temps, je choisis d'attendre. Même si cela fait mal, je choisis de croire. Même si tout autour me dit le contraire, je choisis de rester ferme. Car je sais que ta fidélité est plus forte que toute résistance. Je sais que ta justice est plus puissante que toute accusation. Je sais que ta présence est plus grande que toute opposition. Je me rends à ton soin, à ta tendresse, à ton amour inébranlable. Et je te demande, soutiens-moi pendant que tu combats pour moi. Donne-moi la paix pendant que tu règles ce que je ne peux pas résoudre. Donne-moi la sagesse pour ne pas agir selon la chair. Donne-moi la douceur pour ne pas répondre avec colère. Donne-moi le discernement pour ne pas tomber dans les pièges qui m'entourent. Je viens à toi tel que je suis, dans l'état où je me trouve, car je sais que c'est toi qui me soutiens. Tu me connais profondément. Tu sais les pressions qui m'écrasent, les batailles que je mène, les nuits sans sommeil et les jours où mon âme chancelle. Mais c'est précisément là, Seigneur, lorsque mes forces humaines s'effacent, que ta présence se manifeste comme mon véritable secours. Tu es mon aide, tu ne m'abandonnes pas. Quand personne ne comprend le poids que je porte, quand tout autour exige plus que je ne peux offrir, c'est ton esprit qui me relève, c'est ta main qui me retient. Le monde peut tenter de me faire chuter, mais j'ai un Dieu qui me soutient, qui me relève, qui me garde, qui m'aime d'un amour éternel. Au cœur du chaos, quand tout semble incertain autour de moi, c'est ta présence que je désire le yo plus. Quand les liens humains se brisent, quand les promesses sont trahies, quand les rêves semblent lointains, toi seul as le pouvoir de guérir, toi seul as la parole qui apaise mon cœur troublé. Voilà pourquoi, Seigneur, je recherche ta présence de toute la force de mon être. Mon âme te réclame comme une terre desséchée réclame l'eau. Il n'y a rien que je désire plus que d'être rassasié par ta vérité, par ta sagesse, par ta paix. Car lorsque je suis en toi, tout le reste perd de son importance. Lorsque je suis en toi, aucune peur ne m'envahit, aucune inquiétude ne m'accable. Père, je ne suis plus le même depuis que j'ai goûté à ton toucher, depuis que ton esprit est entré dans mon cœur. Quelque chose a changé en moi. Désormais, je ne peux plus vivre sans toi. Chaque jour qui passe, je réalise à quel point mon âme dépend de toi. Car c'est en toi que je trouve la véritable paix, celle que le monde ne peut offrir. En toi, je trouve la joie, même dans les épreuves. En toi, je découvre un sens, même quand les circonstances cherchent à me détourner. Voilà pourquoi, Seigneur, ma soif est pour toi. Je ne désire pas les biens éphémères que ce monde propose. Mon plus grand désir, c'est ta présence, car en elle, je trouve tout ce dont j'ai besoin. Car tu es le seul qui rassasie mon âme, le seul qui peut combler ce vide que je tente souvent de remplir avec des choses qui n'apportent pas de vraie satisfaction. Seigneur, je te cherche de tout mon cœur, de toutes mes forces.
Je sais que tu es la source d'eau vive qui ne tarit jamais. Je sais que jamais tu ne m'abandonneras. Je sais qu'en toi, ma soif sera comblée de manière pleine et entière. Plus je te cherche, plus mon âme se renouvelle, plus ma vie elle transforme. C'est pourquoi, Seigneur, je ne peux cesser de te chercher. Je ne peux arrêter de crier vers toi. Ma soif de toi ne fait que grandir, car je sais qu'en toi se trouve le sens profond de ma vie. Père, lorsque j'ai été trahi, c'est ta présence qui m'a soutenu. Quand la douleur semblait insupportable, c'est ton esprit qui m'a donné la force d'avancer. Lorsque les mots me manquaient, c'est ta voix douce qui a parlé à mon cœur, me disant de ne pas craindre, de te faire confiance. Voilà pourquoi mon âme demeure assoiffée de toi, parce que je sais qu'il n'y a pas de refuge plus sûr que ton étreinte, pas d'ombre plus réconfortante que ta présence. Et c'est pour cela, Seigneur, que je continue de te chercher. Ce n'est pas que j'ai perdu espoir en ce monde. Je sais que tu agis à travers les gens, que tu te sers des circonstances pour me bénir. Je suis reconnaissant pour les grâces que tu m'accordes, pour mes amis, ma famille, les instants de joy. Mais c'est ta présence qui me donne un vrai sens, une véritable direction. Et même lorsque tout semble désordonné autour de moi, je sais qu'en toi, tout trouve sa place. Car tu es celui qui met de l'ordre dans le chaos. Tu es celui qui apaise la tempête, qui fait jaillir la lumière dans l'obscurité. C'est pour cela que je te cherche, Seigneur, car je sais qu'en toi je trouve ce qui compte vraiment. La louange, Seigneur, n'est pas seulement une suite de mots, mais une déclaration de ma confiance en toi. Quand je te loue, je proclame, tu es digne, Seigneur, tu es fidèle, tu es bon. Quand l'ennemi tente de semer le doute en moi, je me tourne vers toi et, au cœur du combat, je loue ton nom, car je sais qu'en dépit des épreuves, tu ne changes pas. Ton caractère est immuable et tu es toujours digne d'être adoré. Peu importe ce qui m'entoure, tu es digne d'être élevé, glorifié. Même si la tempête semble interminable, je te louerai, Seigneur, car ta paix dépasse toute tempête. Même lorsque la douleur veut m'étouffer, je te louerai, car ta joie est ma force. Tu es bon, Seigneur, et mon âme se réjouit en toi. Te louer, c'est croire en ta souveraineté. Te louer, c'est reconnaître qu'en toi seul se trouve la paix véritable, la joie véritable, le véritable but. Lorsque je te loue, je dis, je sais que tu contrôles tout, Seigneur. Je sais que tu es plus grand que la peur, plus grand que la souffrance, plus grand que tous les défis que je traverse. Au cœur de chaque défi, Seigneur, ton nom sera toujours élevé. Aucune circonstance ne m'empêchera de te louer. Aucun obstacle ne fera taire ma voix, car je sais que la louange est la clé qui ouvre les portes de la victoire. Je sais que, lorsque je te loue, mon âme s'élève, mon esprit se fortifie et mon esprit se calme. Ton nom est saint, ton nom est puissant. Ton nom est digne de toute adoration. Seigneur, que tes bénédictions nous enveloppent dès les premières lueurs du matin, que ton soin nous atteigne avant même que les épreuves ne tentent de nous abattre. Que ton esprit marche devant nous, préparant chaque pas, écartant le mal, renversant les pièges cachés et soufflant ta paix sur tout ce qui nous entoure. Que ton nom soit le premier que nous invoquons en ce matin, et que ton amour nous soutienne lorsque le poids du monde s'abat sur nos épaules. Bénis notre foyer, Seigneur. Que chaque mur de notre maison porte la marque de ta présence. Que nos chambres, notre salon, notre cuisine, chaque pièce soient remplies de ta paix. Que tout esprit de confusion, de division ou de tristesse soit chassé maintenant. Que tes anges campent autour de notre maison, gardant nos allées et venues. Qu'aucun plan de l'ennemi ne prospère contre nous. Que tout lieu chargé de lourdeur ou de fatigue soit maintenant transformé par ta lumière. Père bien-aimé, protège notre famille sous ton manteau. Bénis nos enfants, nos conjoints, nos frères et sœurs. Visite chacun d'eux là où ils se trouvent. Qu'ils ressentent ton amour, ta main tendue, ta voix qui les appelle par leur nom. Protège-les des dangers visibles et invisibles. Qu'aucune parole mauvaise, aucun regard envieux, aucun esprit destructeur n'ait de pouvoir sur eux. Revêt-les de ton armure et affermis leurs pas dans ta volonté.
Seigneur, nous te consacrons ce jour, qu'il soit un jour de paix, de réalisation, de bonnes nouvelles. Que nos engagements se déroulent avec légèreté, que nos décisions soient empreintes de sagesse, et qu'en toute chose, ton esprit nous guide. Que notre travail soit béni, que nos projets soient favorisés, et que tout ce qui semblait impossible devienne réalité par ta grâce. Que chaque porte ouverte vienne de toi, et que chaque porte fermée soit le signe de ta protection. Apaise notre cœur, Seigneur. Ôte de nous toute anxiété, toute précipitation, toute crainte. Apprends-nous à te faire confiance, à attendre ton heure, à nous reposer dans la certitude que tu es Dieu. Quand les circonstances nous semblent contraires, rappelle-nous qu'aucune tempête n'est plus grande que ta puissance. Quand nous sommes fatigués, renouvelle nos forces comme celles de l'aigle. Quand les réponses manquent, que la foi demeure. Quand tout paraît incertain, que ta présence soit notre assurance. Père, visite maintenant chaque famille qui pleure, qui souffre, qui lutte. Interviens avec restauration dans les foyers en conflit. Apporte la réconciliation là où règne la division. Libère là où il y a oppression. Guéris là où la maladie frappe. Pourvois là où il y a manque. Que ton Saint-Esprit traverse les maisons comme un souffle léger, apportant vie, espérance et renouveau. Que ton amour soit le lien qui rassemble ce qui a été brisé. Que ta vérité soit la base solide de chaque relation. Nous sommes enfants du Dieu vivant, héritiers de la promesse, protégés par le sang de l'agneau. Nous marchons sous ton autorité. C'est pourquoi la peur ne nous domine pas, la tristesse ne nous paralyse pas, l'injustice ne nous écrase pas. Tu es notre bouclier, notre forteresse, notre refuge sûr au jour de la détresse. Que notre cœur reste ferme en toi, aujourd'hui et chaque jour. Que malgré les épreuves, le tumulte du monde, les distractions du quotidien, nous ne perdions pas l'essentiel, vivre pour ta gloire. Que notre foi soit vivante, notre espérance constante et notre amour sincère. Donne-nous des yeux pour discerner ce qui vient du ciel et la sagesse pour rejeter ce qui ne te plaît pas. Que chaque acte, chaque mot, chaque pensée soit en accord avec ton dessein. Nous remettons ce nouveau jour entre tes mains, avec foi et reconnaissance. Marche devant nous, Seigneur. Protège nos chemins, enveloppe-nous de ta présence, entoure-nous de ta bonté. Donne-nous la direction quand nous ne savons plus quoi faire. Donne-nous la paix quand tout nous pousse à courir. Donne-nous la joie, même au cœur du combat. Que notre vie reflète ta grâce et que chacun de nos pas révèle que nous t'appartenons. Dès les premiers mots, le psalmiste s'écrie avec foi « Sauve-moi, ô Dieu, par ton nom, rends-moi justice par ta puissance », comme il est écrit au verset 1. Et c'est ainsi que nous commençons cette journée, en reconnaissant que seul le nom du Seigneur a le pouvoir de nous sauver, de nous protéger et de nous soutenir. Ce n'est ni dans la force des hommes, ni dans les structures de ce monde que nous plaçons notre confiance, mais dans l'autorité du nom qui est au-dessus de tout nom, le nom de Dieu, qui nous garde avec une fidélité inébranlable. Ce matin, nous élevons notre voix comme un cri de détresse. Nous reconnaissons qu'il y a des ennemis invisibles autour de nous, des situations cachées, des combats silencieux. Mais nous savons aussi qu'il existe un Dieu qui voit tout et peut tout. C'est pourquoi nous reprenons la prière de David au verset 2. « Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche. » Nous prions avec cette foi, croyant que le Seigneur nous écoute, que pas un mot ne se perd dans le vent et qu'aucun cri sincère n'est ignoré par le ciel. Tout comme David faisait face à des trahisons et des persécutions, beaucoup d'entre eux nous portent aussi les blessures causées par des personnes proches. Parfois, les attaques viennent de là où on s'y attend le moins. Le psaume dit au verset 3, « Des étrangers se sont levés contre moi, des violents en veulent à ma vie, ils n'ont pas mis Dieu devant eux. » Peut-être que ce verset décrit exactement ce que vous traversez en ce moment. Pression, injustice, jugement. Mais Dieu connaît la vérité et il ne reste pas silencieux face à la souffrance de ses enfants. Si aujourd'hui vous vous êtes réveillé fatigué, accablé, si vous vous sentez seul ou sans direction, déclarez avec
Foi. Le Seigneur est mon secours, le Seigneur est le soutien de mon âme. Dites-le avec autorité, dites-le comme quelqu'un qui croit en chaque mot, car c'est exactement ce qu'il fait. Il soutient, il aide, il agit, et juste après, le psalmiste confie sa cause avec confiance au juste juge. Au verset 5, il déclare « Reprends mes ennemis, Seigneur, dans ta fidélité, détruis-les. » Il est important de comprendre, il ne s'agit pas d'une demande de vengeance humaine, c'est un cri pour la justice divine. C'est un abandon total entre les mains de Dieu, en croyant qu'il juge avec droiture, qu'il agit au moment juste et que sa fidélité ne faillit jamais. Ainsi, nous n'avons pas besoin de nous battre avec les armes de ce monde. Nous pouvons nous reposer. Dieu prend soin de tout. Au verset 6, David exprime son adoration. « Je t'offrirai des sacrifices volontaires, je louerai ton nom, ô Éternel, car il est bon. » Et même avant que la délivrance soit pleinement manifestée, nous choisissons, nous aussi, d'adorer. Nous choisissons de louer le Seigneur pour ce qu'il est, et non seulement pour ce qu'il fait. Car le nom du Seigneur est bon. Sa présence nous suffit, et notre confiance est en lui, non dans les circonstances. Enfin, au verset 7, David regarde en arrière avec reconnaissance et dit « Car il m'a délivré de toute détresse, et mes yeux ont vu la ruine de mes ennemis. » Il parle avec l'assurance de celui qui a déjà vu la main de Dieu dans sa vie, de celui qui a déjà été secouru à d'autres moments, de celui qui sait que le Dieu qui a agi dans le passé est le même qui agira aujourd'hui. Et c'est cette certitude que nous devons porter avec nous. Il nous a déjà délivrés. Il nous délivrera encore. Et nos yeux verront, une fois de plus, la fidélité du Seigneur. C'est pourquoi, en ce matin, nous consacrons non seulement notre journée, mais toute notre vie au Seigneur. Que cette parole soit gravée dans notre cœur, qu'elle soit notre refuge au milieu des pressions, qu'elle soit notre force quand nos émotions vacillent, qu'elle soit notre prière lorsque nous ne savons plus quoi dire, que les foyers soient protégés, que les familles soient gardées, que les enfants, les parents, les frères et sœurs soient sous la couverture du Très-Haut, que l'âme fatiguée soit restaurée, que le cœur affligé trouve du repos, que la foi grandisse, même au cœur des luttes, que la justice du Seigneur triomphe de toute injustice, que ce jour et tous ceux à venir soient remplis de ta bénédiction, que notre nom soit gravé dans la paume de ta main, que nos pas soient guidés par ton esprit et que jamais nous n'oublions. Le Seigneur est notre berger et nous ne manquerons de rien. Si cette parole a touché votre cœur, partagez cette prière avec quelqu'un qui a besoin de l'entendre. Et n'oubliez pas de vous abonner à cette chaîne pour continuer à marcher chaque jour dans la présence de Dieu. À présent, avec foi et gratitude, nous remettons ce nouveau jour entre tes mains, Seigneur. Marche devant nous, brise les chaînes, ferme les mauvaises portes, ouvre des chemins de bénédiction, fais reposer ta paix sur notre maison et veille sur notre entrée et notre sortie. Amen.